Karbi Anglong pen angtan jasemet Guwahati, Shillong pen chenglok prekjam adim along gari motor kacheleng mate joike pen kedam kevang longji aphan kedamtang Jangmi niphai 11 arni KAAC Transport asai kam ahin pen gari kimi humthom kangpupon. Lasonsi kedamtang apor ahut atok ahavar arat atum gari motor avarsai kadure pen ajok rat kedam kevang penang an kesung dolo. Bangso aputhak KAAC CEM Tuliram Ronghang mathaponsi EM aphan pinkhatpon atengsi humthom gari kimi ingpupon longlo. Kangpupon humthom agari kimi kachelengji aphan Diphu pen Guwahati, Chinthong, Umlapher pen Guwahati lapen ihum dead body kepon jasemet Diphu angkang aphan panongponsi ingpuponlo pusi EM Bilimohan Khaklari pen ningjepon. তৰফৰ পৰা আমাৰ যি নেকি পৰিবহণ বিভাগৰ গাড়ী, ট্ৰেন্সপৰ্টেশ্যনৰ যি গাড়ী, সেই গাড়ী আমাৰ চিনথং সমষ্টিৰ উমলাফেৰৰ পৰা গুৱাহাটীলৈ এখন মানে আজি উন্মোচন কৰা হ'ল। ডিফুৰ পৰা গুৱাহাটীলৈ এখন মানে বাছ উন্মোচন কৰা হ'ল। আৰু এখন হ'ল dead body carrying ভান, সেইটো অনলি ডিফু টাউনৰ এৰিয়াত হ'ব। তে সেইকাৰণে এইখিনি মুহূৰ্তত আমাৰ চিনথং সমষ্টিৰ MAC তথা কাউন্সিলৰ ডেপুটি চেয়াৰমেন অভিজিৎ কুৰ ডাঙৰীয়া আছে, মই তেখেতক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু এইখিনি মুহূৰ্তত এইখিনি সুবিধা কৰি দিয়াৰ কাৰণে অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM doctor Tuliram ৰংহাং ডাঙৰীয়াক মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ, কাৰণ তেখেতৰ মোৰ Chinthong arat atum ajak dingklui pen akesung jasemet Guwahati an lo kecharli atum lapen beha kachoklem aphan kedam kevang aphan gari motor kaduredet ajok isi akesung rat atum chetong nanglo. Bangso pen kejok vanji aphan pura kedamtang apor ahut KAAC along choningri. Laso atengsi KAAC CEM Tuliram Ronghang kachechak ateng pensi Chinthong mate Umlapher pen Guwahati an kedam kevang aphan gari kipipon thek apot KAAC Deputy Chairman Abhijit Kro kachoro palepon. Nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen Umlapher to Guwahati AC bus kipi do, aphrang phrang pen nelitum kar-inei a bus lo, mate ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ilitum kachinghon-e CEM sir aphan name laso kachiningri ha election ahut kachechak tekang ateng pen pini abangke kapapleng-iklo. Je rat atum kar-i hadak beha bepar pen chenglok kejui kelang, mate osomar atum lo kacharli dam aphan Guwahati, Shillong, Nagaon an kedam nangnang, gari motor kave pen yok kasiksak dopik lasi. Laso kesung kapajokji aphansi pini dak nelitum kachinghon-e CEM sir nangkapinkhat ateng pensi Umlapher to Guwahati a bus abang kipiponlo lapen laso nangkipi apot CEM sir aphan name choro parpiklo lapen dak transport a department in charge a EM akhei aphan name neli pen choro parpiklo. Bangso humthom agari kangpupon amei along EM Bilimohan Khaklari, KAAC Deputy Chairman Abhijit Kro, Deputy Secretary Aibon Teron lapen Engineer, Transport asaikam klembangphu atum anta chetongdun. মানে আমাৰ যোনটো, আপোনাৰ যোনটো ফৰ্চ আৰবেনিয়া গাড়ীটো আছে, এইটো 17 চিটৰ এটা গাড়ী হয়, এইটো AC গাড়ী হয়। এইটো হায়াৰিং কৰি লৈ যাব পাৰিব মানুহবিলাকে, মানে এইটো এটা লাক্সাৰী ভেহিকল হয়। তো এইটো আপোনাৰ ৰেট পৰিব, এইটো যদি within the district হয়, এইটো আপোনাৰ 5000কৈ পৰিব, excluding fuel, excluding fuel. আৰু আপোনাৰ যদি outside the district, ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বাহিৰত, outside the district মানে outside both Karbi Anglong and West Karbi Anglong, outside KAAC jurisdiction area হ'লে আপোনাৰ পৰিব 10,000কৈ per day। আৰু যদি বেলেগ ষ্টেটত লৈ যায়, তেতিয়া আপোনাৰ 12,000কৈ পৰিব। আৰু ফিউনেৰেল ভেনটো আপোনাৰ, আমাৰ সেইটো আমাৰ ছেকেণ্ড ফিউনেৰেল ভেন হয়। আমাৰ অলৰেডি এক্সিষ্টিং এটা ফিউনেৰেল ভেন আছে, কিন্তু সেইটোতো অলপ কেপাচিটি, অলপ চাইজটো ডাঙৰ আৰু তাৰ ফিউল কনজাম্পশ্যন অলপ বেছি, সেইকাৰণে তাৰ ভাড়াটো 4500। News report, KTV News.